po, alas 5:02. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halos sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Mga tugang maray na hapon. Ini po ang Bareta alas 5. Ako po sa indong makakaibahan, Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta enot sa lado lokal. Nasa linya si Chief of Reporters, Chief Jimmy Nasalita. Chief Jimmy, maray na hapon. Isa sa Gibo, sa liwat sa Biyo Ginobatan Compound, ang pantulong taon na Biyo Ginobatan Agri Festival. Mapo nini September 3, sundo September 6. Ngunya na taon, matatandaan sa pag-asumir ni Dean Rosie Fiti, taro ini sa mga programang piglansar sa Biyo Ginobatan kung sain, ang katuyuhan iyo ang may pahiling sa mga estudyante sa importansya kan agrikultura, importansya kan paghigos, dahilan sa mahiling digdi sa compound kan Biyo ang mga produktong i-display, hali sa mga paraoma, o sa mga gulayon, duma, prutas, asinibay pa pang mga finished products, gikan sa mga inobasyon na ang katuyuhan maihiras ang mga teknolohiya asin na paghinguwa, may pabakal party kan pagpuon ni negosyo. Ang team kan na paabot na 3rd Biyo Ginobatan Agri Festival, iyo ang Harvest Harnessing Agri-Forestry Research, Ventures and Extension for Sustainable Transformation. Nangingimbitar ang manayamento kan Biyo Ginobatan sa pamamayo ni Dean Rosie PD sa mga parauma na mag-exhibit kan sa inang mga produkto, magdiskubre ng mga makabagong oportunidad sa negosyo, sundo na maging mga local entrepreneurs, kung saan sa tulong aldaw na Agri-Festival, nagulpian mga bagay-bagay na madidiskubre, mahihiling, siring man mga aktibidades, hindi sa nasabing eskwelahan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Ang Chief baretang Jimmy. ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Salamat, Chief Jim. Mientras tanto, nasa linya si Sir Al Armario. Sir Al, maray na hapon. Illegal na droga, bako, tupada, ang dapat resolveran kan mga pulis. Yan ang kagadaan kan mga ordinaryong residente kan barangay na perwisyo ang pamilya, lalo sa mga jóvenes, pati na mga estudyante sa high school, na target mo yan kan mga sindikato ng illegal na droga. Naguluwas ang problema na yan sa mga badak meeting, alagad sagod sa naman sa report sa pulis, daing aksyon. Rampante na ang droga ngunyan maski digdi sa mga hararayong barangay. Ang bigaparabantayan kan mga pulis, tupada, mga small time na libangan kan mga taga-barangay, kung may nadadakop pati kwarta personal, kan nadadakop nawawara sa report. Al Armario, DCGP. Detalyes po kan mga bareta sa lado nasyonal. Kinundinar kan Department of Tourism o DOT ang nangyaring pambabadilgadan sa duwang Japanese national sa Maynila. Nagpasalamat ang DOT sa Department of the Interior and Local Government
o kaya DILG as in Philippine National Police o PNP sa pagkakaigwanin Maricas as in hararom na investigasyon may kinaraman sa insidente. Tinawan doon kan departamento na ang turismo importante sa kabuhayan kan milyon-milyon na mga Pilipino na nakadepende nakadepende sa pagkakaigwa nin marhay na seguridad. Formal nang nakapagsumitir nin komento kaya pagtutol laban sa motion for reconsideration ang kampo ni Vice President Sara Duterte na ipinasa sa House of Representatives sa Korte Suprema. Ini ang kinumpirmar mismo kansaro sa legal counsel ni Duterte na si Attorney Michael Powa. Sigun kay Attorney Powa, bilang paggalang sa jurisdiction kan sub judice asin sa proseso kan hudikatura, dahil mo na sinda matao nin komento sa media o kaya matao nin kopya sa ngunyan. Mientras tanto, sa iba pa pong bareta, ipapasabpina kan Senate Blue Ribbon Committee ang 8 kontraktor na dai nag-atendir sa pagdangog ngunya na aldaw manungod sa questionable asin palpak na mga flood control project. Sa 15 kontraktor na inimbitaran, 7 sana ang nag-atendir kung saan mismong mga tagsadiri ang naghampang, mantang ang iba, mga representantes kan kumpanya. Papadarahanin sa pina ang 8 kontraktor na dahil naka-atendir sa pagdangog na sinda Cesara Discaya, presidente kan Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, siringman si Maria Roma Angeline Romando, owner-manager kan St. Timothy Construction Corporation, Yomir Villanueva, President kan Top Notch Catalyst Builders Incorporated, asin Aderma Angeli Alcazar, President CEO kan Sunwest Incorporated. Kaibahan padigdi sinda Edgar Acosta, President kan Hightone Construction and Development Corporation, Romeo Miranda, President kan President kan Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation, Mark Alan Arevalo, General Manager kan Wawaw Builders, asin Luisito Tiki, President kan LR Tiki Builders Incorporated. Ibinulgar ni Senador Raffy Tulfo na tagsadiri ni Department of Public Works and Highways o DPWH Mimaropa Director Gerard Pacanan ang sarong kumpanyang imbuelto sa pagkontrol kan mga flood control project sa iyang nasasakupan. Sigun ini kay Tulfo kasubago katakod kan ginibong pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee, katakod kan investigasyon sa mga maanomalyang flood control project. Sigun kay Tulfo, pigkakatay asin pigluluto na garing karning baka ang pondo para sa mga nasabing proyekto. Dagdag pa niya na may sariling kumpanya si Pacanan asin nakakakuha ini nin 60% hali sa mga proyektong pigpupundohan kan gobyerno. Mga tugang sinugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Health Secretary Teodoro Herbosa na siguraduhon na epektibong may papautob ang zero billing sa gabos na mga pampublikong ospital sa nasyon. Binisita kan Presidente ang Eastern Visayas Medical Center sa Tacloban City, Leyte, tangani personal na mahiling ang pagmanihar kan zero billing sa mga pasyente. Sinabi kay ni na nabalitaan niyang halabaan pila kung minsan alagad sa nahiling kay ni marayman asin kabisado kan ospital ang dapat nagibuhon. Dagdag pa ni Marcos sa irarom kan zero billing, wala nang dagdag na bayad, walang dagdag na dokumento asin mapirma na sana bago magluwas ang naka-confine na pasyente. Nailihir ang siyam sa 12 senador na mabilog sa Commission on Appointments o kaya CA. Kasabahay sa mga napili na magiging miyembro kaini ang mga senador na sinda Senador Bato de la Rosa, Senador JV Ejercito, Jinggoy Estrada, Senador Bongo, Senador Rodante Marcoleta, Senator Amy Marcos,
Senator Raffy Tulfo, Senator Joel Villanueva, asin Senator Mark Villar. Sa iba pa pong detalye kan mga bareta sa lado nasyonal, nakauli na sa nasyon ang 39 Pilipino na biktima ng human trafficking sa Lagos, Nigeria. Susog sa Department of Migrant Workers o DMW na mismong si Secretary Hans Leo Kakdak ang nagsabat sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Sinerto kan sekretaryo natatabangan ninda ang distressed overseas Filipino workers basado naman sa kasuguan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nagkapira sa mga tabang and financial assistance sa paagi kan DMW Action Fund asin tempораmenteng may istaran asin malunadan pabalik sa saindang mga probinsya. Nagpatanid man ang DMW sa mga Pilipino na maging maingat sa nag-opresir sa indanin trabaho sa ibang nasyon. Wara pang desisyon ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa hirit na piso na taas pamasahe kan mga transport group. Sa presente, nagkaigwanin pagdangog ang ahensya para sa nationwide fare adjustment na ipigsangat kan mga grupo kay riba na ang pangkalahatang Sanggunian Manila and Suburbs Drivers Association Nationwide o kaya Pasang Mazda, Siringman Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines asin Alliance of Concerned Transport Organization. Sigun kay Attorney Veronica Soriano, ang abogado kan mga petitioner na huring natawanan paghalangkaw sa pamasahe ang mga grupo kan nakaagi Oktubre 2023. Nagkulang ang fuel subsidy na pinagtao kan gobyerno, alagad padagos ang paghalangkaw kan mga petrolyo asin mga operational asin maintenance expenses. Magkakasabay na pigpautob ang dagdag bawas sa mga produkto kan mga kumpanya ng petrolyo. Pigpautob ang 60 sentimo na paghalangkaw sa kada litro kan gasolina, mantang 80 sentimo na bawas sa kada litro kan diesel asin kerosene, o kaya 80 sentimo na bawas sa kada litro kan diesel asin sa kerosene magkakaigwanin 80 sentimo man na bawas kada litro. Paliwanag kan Department of Energy na epekto pa ini kan taripa na ipinagpapautob kan Estados Unidos sa ibang mga nasyon. Kariba man sa rason sa dagdag bawas presyo ang naglalawig pang tensyon sa Medio Oriente. Naghirit ang Trade Union Congress of the Philippines o TUCP na matawan nin 50% na diskwento ang mga minimum wage earners kung sinda masakay sa Light Rail Transit 1 asin 2 kay riba ang pagsakay sa Metro Rail Transit Line 3 o kaya MRT 3. Sinabi ni Party List Representative Raymond Democrito Mendoza na sarong dakulang tabang ini para sa mga igwang minimum na sahod na nariresibi. Dakulang katipidan man subuot ang nasabi ng lakdang sa mga regular na sa trabaho na nagasakay sa mga tren sa nasyon. Piging ganyan man kan opisyal ang mga mambabata sa Senado asin House of Representatives na tulos aprobahan ang legislated wage hike. Binatikos ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta ang mga palpak na pagkakagibo kan sarong revetment project na pinunduhan in bilyong piso kan gobyerno. Sa pinagsagibong pag-orolay, ipighayag ni Marcoleta na 80% kan revetment ang ginibo sana sa mga daga
15% semento, mantang 5% sanaan mga bakal, asin mga materyales kung saan harayo sa pinaglalauman ng mga kalidad din proyekto. Na pag-araman, naan kontraktor kanasabi ng proyekto iyo ang St. Timothy Construction na pagsadiri kan Pamilya Diskaya. Pinangaranan man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 15 kumpanya bilang igwang mga pinakadakulang flood control contract sa gobyerno asin 8 digdi anday nag-atendir sa imbitasyon kanasabi ng komite. Mientras tanto, pinuna na po ngunya na aldaw kan Senate Blue Ribbon Committee na pinamamayuhan ni Senator Rodante Marcoleta ang moto proprio hearing may kinaraman sa pagbaha asin mga guni-guning flood control projects. Ang investigasyon kan Senado bilang kasimbagan sa pag-aram ni Presidente Bongbong Marcos sa mga kontratista na nakakuha nin haros 20% kan kabilugan na budget kan gobyerno para sa flood control. Katakod kini kasabay sa pinaghahampang sa investigasyon ang 14 contractors na pinangarana ni Presidente Marcos. Sa panuri pong detalye kan bareta sa lado nasyonal, pinasimple kan Philippine Postal Corporation o PhilPost ang aplikasyon kan publiko para makakuanin postal ID. Sa pahayag po kan ahensya, ipinalawas kay ni ang PhilPost Circular Number 25-48 na sa giraray nagpaparumdom kan mga opisyal na requirements sa aplikasyon tangani masiguro ang pare-parehong proseso sa gabus na post office. Kay puwan sana kan aplikante ang personal na magpa-opisina asin magsumitir nin duly accomplished form. Dapat man na magpahiling nin sarong valid ID na may litrato, pirma, arog kan national ID, PRC ID asin voters ID, siring man, passport o kaya driver's license. Dagdag pa kan PhilPost, dapat man magsumitir nin proof of address, arog kan barangay certificate, utility bill, lease contract, titulo ni daga o kaya school billing statement. Iyan po mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta pong maruluwas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad edot na po nindong nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang bareta alas 5. Kaiba niya to si Ronald Baldo sa Technical Department, sa IT si Jerome, sa Newsroom si News Director Mar de la Cruz, katuwang po dyan si Jenny Balyaran, Shara Leron asin Nicole Gloriani. Sa pangaran po ni Sir Pio Fernandez, ako po sa indong nakaibahan sa pagbabareta, Joshua Bino. Salamat po asin maray na hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard,